Bruxismo y apnea del sueño. Vamos a definirlos, vamos a decirles cómo se manifiesta, cómo se diagnostica y cómo se trata. El bruxismo usualmente, popularmente, se manifiesta y se conoce como el apretar los dientes fuertemente con movimientos de un lado para el otro, por ejemplo. Este es lo más común conocido dentro de nuestra sociedad. La apnea del sueño es la obstrucción o hipoobstrucción, o sea, el cierre completo o parcial de lo que conocemos como la garganta, en la cual el aire, que lleva el oxígeno y produce el oxígeno, no pasa porque se cerraron las mucosas por las cuales él pasa. ¿Cómo se manifiesta? El bruxismo se manifiesta, como dije, apretando los dientes. Se observa un desgaste de los dientes. Hay o puede haber o no dolor de los dientes, de los huesos, de las articulaciones, de la cabeza, del cuello en general. La apnea del sueño, ¿cómo se manifiesta? Se manifiesta generalmente en la persona dormida, sea niño o adulto, y se puede manifestar simplemente con periodos prolongados de tiempo sin respirar, siendo reconocido como 10 segundos sin respirar como una evidencia base de que hay una apnea del sueño, es decir, que hay un periodo en el cual no se está respirando. Hay un cierre completo de las paredes de la garganta o si es una hipoapnea, que es un cierre casi completo en el que sí pasa algo de aire, pero que con dificultad. La persona en ocasiones se da cuenta porque se despierta ante la dificultad de no poder respirar y se ahoga y tose o simplemente pasa el susto. ¿Cómo se diagnostican? Los diagnosticamos principalmente con un buen examen clínico. En el caso del bruxismo, principalmente, se observa si los dientes tienen desgaste en sus superficies, que no es obligante que haya desgaste para que tengamos bruxismo. El paciente puede manifestar retracción, subida si es arriba y bajada del nivel de las encías si es abajo. La relación de los dientes están bien engranados o en buena oclusión, decimos en odontología. Si el paciente manifiesta dolores en el cuerpo de la mandíbula, en la región paranasal o al lado de la nariz, en la región frontal o entre cejas. Dolor en la región temporal o en la cabeza en general, que cuando hay alguna de estas manifestaciones en alguna área de la cabeza, el paciente simplemente dice, me duele la cabeza. Ya uno pues en el interrogatorio pregunta más específicamente dónde, en qué momentos, etc. Pero estas son las comunes manifestaciones. Hago un especial anuncio de que las manifestaciones que el paciente puede sentir, y valga la redundancia, manifestar, puede que no se dé ninguna de ellas y que en nuestra evaluación nos demos cuenta que estamos ante un problema de bruxismo que es también una sobrefuerza, un exceso de compresión interdental producida desde origen del sistema nervioso central. Ambas o todas estas manifestaciones están potenciadas en el estrés. Todas las personas, digo yo, y a veces digo, bueno, casi todas las personas tenemos condiciones que nos llevan a tener este tipo de manifestaciones, como dije, con dolores o no, con sensibilidades o sensaciones por la relación de los dientes, con desgastes o no, con dolores de cabeza o no, pero solemos apretar. Todos, hasta el que no hace nada, tiene estrés.
El reposo fisiológico del sistema nervioso, del cerebro, si decimos el cerebro, manifiesta o produce unas descargas eléctricas que se traducen y van a través de los músculos y se dan unas compresiones intensas nocturnamente. A más de que el proceso normal de respiración y deglución, o respirar y tragar, es más prolongado porque se hace menos cuando estamos durmiendo, cosa que facilita ya de hecho que el contacto que los dientes ejercen, porque después de cada tragada hay un contacto entre los dientes, en este momento se potencia aún más si tenemos situaciones como cornetes aumentados, pólipos nasales, tabiques desviados, adenoides crecidas, amígdalas crecidas. ¿Por qué? Todas estas estructuras anatómicas que son parte del paciente, de la persona, disminuyen inicialmente el paso del aire y por ende dificultan el proceso de respiración. Entonces, estos son factores anatómicos comunes tanto para la producción o manifestación del llamado bruxismo como de la apnea del sueño. En el caso de la apnea del sueño, además de estos factores comunes anatómicos, para diagnosticar o para hablar de bruxismo y para hablar de apnea, resulta que la apnea del sueño, al producirte estos periodos prolongados, ya dije que hay un referente, que no hay ninguna constante y que cada persona es individual, pero se utiliza 10 segundos como un periodo de tiempo en el cual se produce una suspensión del proceso respiratorio.